Олох сахалыы киһи ааҕара бэйэҥ били ытыы хардылааҕаҕын диэбиккэ дылы. Инньэ гынан дьэ астааты астаатым ахан розовай блинчигэр тиийэ. Коллекциям бу мантан аҕаламмыт. Бу туохтан уонна пластинкалартан. Александр Сергеевич Пушкин кырдьык Россия төрөөбүтэ биһи дьолбут. Уонна кыратыттан, кыра оҕолоруттан, детсад оҕолоруттан учуонайдарыгар тиийэ кини айымньыларын бары сөбүлээн, умсугуйан ааҕаллар. Ол курдук биһиги тыа оҕолоро алтыҥҥы сылларга детсадка эмиэ кинигэ тиийбэт кэмигэр оҕолору мэниктэтимээри аҕыйах кыра остуоруйалары үөрэх баспытааталларбыт ааҕаллар этэ. Ол онно били кинигэ ойуутун эрэ көрөҕүн уонна кэпсээбиттэрин дьэ ол интэриэһиргээн истэр этибит. Ол оннук хаалар, онтон буоллаҕына оскуолаҕа киирэн бараҥҥын программа быһыытынан алтыс кылааска Пушкин ити дьыл кэмнэрин хоһуйбут хоһооннорун үөрэтэҕин. Ол онно мин оскуолаҕа киириэхпиттэн хоһооннору аһара умсугуйан ааҕар этим бэйэм. Сахалыы да буоллун, нууччалыы да буоллун ордук сахалыы. Бирээмэ тоҕо диэтэххэ мин бэйэм баҕа санаам көрөрдөхпүнэ дьэ артыыс буолуохпун баҕарар этим. Ол иһин иһиэккилэннээр киирэммин тураммын эрэ дьэ хоһоон ааҕан именно дьэ бу Пушкин хоһооннорун онно дьэ тылбаас түбэһэн бу кыһыҥҥы киэһэ диэн Пушкин «Буря мглою» диэн хоһоонун дьэ олох ынырыктык ааҕар этим. Ону биирдэ оскуола концерыгар ыллылар уонна наһаа үчүгэйдик ааҕар оҕо эбит диэннэр утурукка оҕолор ханнараатыахпытый чугаһынааҕы дэриэбинэҕэ гастролга илдьэ бардылар. Ону кып-кыра кулуупка киһи бөҕө мустубут, бу Арыылаах орто оскуолатын оҕолоро кэлэн концерт көрдөрөллөр диэн эмиэ оҕолор бөҕө мустубуттар, онно таххан дьэ хоһоон ааҕа турдум. Дьэ илиибин атахпын барытын хараҥнатан туох да иэйэн-куойан ааҕа турдахпына эрэ уоттара баран хаалла. Аһа ону буоллаҕына тохтоон хаалбатым, өссө ааҕа турабын. Хайда эрэ ис-испиттэн ол оннук били Арина Родионовнаны көрөн ыллым быһыылаах боруоста. Уонна наһаа аһынным уонна иһин биир ааҕа турабын. Ону оҕолор бастаан мин иктиэх курдук буолан иһэннэр арай тохтоон хааллылар. Ол үстэ эргитэн аахта бу хоһооммун уот кэлиэр дылы. Хата ким эрэ чүмэчи аҕалан халабыратын аҕалан истэ хата уот кэлэн абыраата. Пушкин айымньылара туоҕунан кэрэлэрий диир буоллахха, кинилэр төһө да мэһэ кыра да аһаастаах буолан баран бу сааһыран да баран аахтахха син биир киһи олох барытын атыннык ылынар. Син биир бэйэҕэр чугас. Онтон хаамай үлүһүйэн дьэ барбытым диэн икки университекка үөрэнэ сылдьан бэйэм математическай факультеты бүтэрбитим. Университеты бүтэрэн бараммын икки оҕону уһулуччу төрөтөн баран үстэригэр дылы от олордоҕум дьиэбитигэр. Ити ону буоллаҕына бэйэм ньээҥкэ курдук этим. Ол иһин ити билигин АТБ баан иһигэр турар иһигэр пластинка атыылыыр маҕаһыын баар этэ. Онно бара-барабыт Пушкин остуоруйаларын ылан дьону эргитэ-эргитэбит, кыргыттарбынаан ону истэбит уонна буолан мин били артыыс буолуом баҕалаах киһи инсценировкалаан дьэ өлөрү кытта өлөн, тиллэри кытта тиллэн көрдөрөр этим кыргыттарбар. Остуоруйалары бөҕө билэн улааппыттара. Онтон оһойдьаммын хайда эрэ наһаа ис-испиттэн наһаа сөбүлээбитим Пушкины. Онтон биирдэ универмагка буоллаҕына ити билигин плазма маҕаһыыҥҥа ол аҕаны ити статуэткалары наһаа атыыланаллар этэ. Ону була дьон соччо аахайбат быһыылаах оны арай бу бастакы статуэткам бу турар. Бу ыарахан баҕайы ула бронза. Бу туоманы көрөн бараммын дьэ били Пушкин трость дьэ тутан иһэрин ыллым. Тоҕо диэтэххэ Пушкин бэйэтэ эмиэ коллекционер эбит, трость коллекционердыыр эбит бэйэтэ. Бэйэтэ отучча тростааҕа биллэр. Онтон кыра коллекция муннукка баар буолбута уонна дьэ онно олороммун онно тимир ыскаап туолан-туолан устунан кэҥээн-кэҥээн онтон дьэ били үлэҕэ баттатан аахайбат да кэмнэрим баар буола сылдьыбыттара 15 сыл учууталлаабытым математигынан онтон ити госслужбаҕа барбытым госслужбаҕа баран бириэмэҥ да суох туох да суоҕа математикаҕа иккиһи миэнэнэн үлэлии сылдьан бириэмэҥ суох буолан аахайбат түгэннэрим бааллар этэ буолан баран иһин биир ыарахан кэмнэргэр киһи Пушкин хоһооннорун аахтаҕына ордук олох Эбии дьэ били туох кыайыах-хотуох санааҥ эбии киирэн кэлэр. Онон буоллаҕына онто хаамай дьолломмутум диэн били Дьуон Дьаҥылы сахалыы тылбааһын наһаа булуохпун баҕарар этим Евгения Онегина. Ону буоллаҕына Пушкин библиотекаһын бартыгар сылдьыбытым улассан аахпытым и то дьиэбэр улассыбатахтара бу биир экземпляр онон манна олорон ааҕаҕын диэбиттэрэ. Онтон дьэ дьоллоном бу кэлин 5 сыллааҕыта нуучча тылын учуутала Розалия Иннокентьевна миэхэ бу Дьуон Дьаҥылы сахалыы тылбааһын бэлэхтээбитэ. Дьэ бу дьиҥнээх үчүгэй кинигэ диэн саха тылбааһын чыпчаала бу баар. Олох сахалыы киһи ааҕара бэйэҥ били ытыы хардылаах ааҕан диэбиккэ дылы. Просто үчүгэйдик уһуллубут уонна бу сахалыы ааҕар оҕолор бу Дьуон Дьаҥылы сахалыы тылбааһын аахтахтарына барыта өйдөнөр отой. Дьаһаамай миэхэ туоҕунан ыараханнык тиксибит марка буолар. Ити икки 200 сылын туоларыгар 1999 сыллаахха почтаҕа киирбитим арай почталар маннык нагляднай стенгэлээхтэр этэ. Ол онно таас иһигэр наһаа үчүгэй маркалар остуоруйаларын киэнэ тураллар. Атыыланар диэн истиэндэ ол. Ону була эй атыыланар эбит диэн мин баран атыылаһаары гыммыппын ити биир эрэ хаалбыт атыыламмат диэбиттэрэ. Мин наһаа хомойдум араастан бар көрдөһө сатаатым онтон чэ хаһааппат диэн бараммын туохтарыгар администрациятыгар сүүрэн тиийдим уонна үс кабинеты кэрийдим. Үс кабинет тухары дьэ хата биир өйдүүр чүөчэ түбэстэ уонна буоллаҕына чэ ыл диэтэ уонна эттэ маны ылан биэриҥ диэтэ. Дьэ наһаа үчүгэй ол оннук экземплярданан турабын ол оннук маркалар. О биир буолбатах хас да штукалар бааллар о маркаларга отой туох бу бу манна бу специально марка туохтаахпын альбомнаахпын бу хобуннук бу остуоруйалар погашенная эҥин уһуохтар олох үчүгэйдэр Ол онтон дьэ маркаларым уже кэҥээн-кэҥээн онно-манна үлэһэн бэйэм спичечнай коробкалар иҥин туохтара барыта баар манна. Маны киһи көрдөҕүнэ наһаа астынар уонна мин били оскуолаларга иҥин особенно бэһис-алтыс кылаас оҕолоругар кыра оҕолорго баран маннык көрдөрдөхпүнэ наһаа үөрэллэр оҕолор. Отой. Уонна биирэ диэн үчүгэйэ диэн бу значоктарым, бу значоктарынан буолла бу барыта хибиска хойустаах значоктар. Дьэ аҕыйах бу аныгы кэминээҕи бу үөһэ тураллар, бу манныгы билигин оҥороллор, манныгы хатаабаттар диэххэ дылы. Ону бу значоктарынан дьэ кини олоҕун пазлын оҥоруохха сөп. Олох үчүгэйдик. Тоҕо диэтэххэ табаарыстара да бааллар, ньээҥкэлэрэ да бааллар, уруһуйдара да бааллар, декабристар да бааллар. Дьэ туох бар памятниктара барыта бар. Пушкиҥҥа була аан дойду үрдүнэн алта сүүсчэкэ памятник турбут эбит. Онтон аһаамай күндүтү бу японскай экземпляр. Пушкин хатаан тылбаастаммат дииллэр диин учуонайдар этэллэринэн рифмата өтөр дииллэр. Ол иһин буолан бу Японияҕа ити мин кыра кыыһым бэйэтэ филолог манна Иркутскайга бүтэрбитэ. Конкурска кыттан Японияҕа баран аспирантураны бүтэрэн баран онно хаалбыта уон ахсыс сыла буолла билигин. Ол онно мин бэйэм иккитэ бара сылдьыбытым. Дьэ ол Японияларыгар шопинг буолбакка киниисин маҕаһыын дэлби кэрийбитим даҕаны биир да Пушкины булбатаҕым. Ону Пушкины манна суох Достоевскай эрэ баар диэбитэ кыыһым. Достоевскай дьэ баар диэбитэ. Онтон була бу аҕыйах сыллааҕыта бу остуоруйалары булан ыыппыта. Наһаа дьолломмутум мантан. Бу олох уруһуйдара да атын уонна дьиҥнээх остуоруйата бу дьол кыра оҕо көрөрүгэр эмиэ олох барыта өйдөнөр бу үчүгэй баайа кинигэ уонна бу бэйэм Монголияҕа бара сылдьаммын эмиэ книжныйдары кэрийэ сылдьан тугу да булбаккабын арай биир книжныйга бу оҕотоҕун сытарын булбутум эмиэ хопто ол аата монголлар бу кинигэни атыылаһаллар эбит диэммин наһаа үөрбүтүм уонна отой Монголияҕа бара сылдьаммын. Бу Золотая рыбка. Аа, кып-кырачаан кинигэлэр ити Санкт-Петербурга бара сылдьан 1906 дуу дуу сыллаахха бара сылдьан ылбытым. Аха. Онно мойкаҕа сылдьыбытым, оо дьэ мойка диэн наһаа да үчүгэй дойду эбит диэн кэлбитим. Дьэ биир хаһан этэй 220 сылын туолуутугар Туруннум даҕаны дьиэбэр дьэ ас астаһааны. Дьоннорум, конечно, көмөлөстүлэр. Пушкин тугу сөбүлээн аһыыр этэй диэн. Дьиҥинэн Пушкин сөбүлүүр аһа барыта Евгений Онегин хоруулаһыйдьар. Туох баар аһылыга барыта. Ити бэйэтин сөбүлүүр аһын хоруйбут барытын. Инньэ дьэ астааты астаатым ахан розовай блинчигэр тиийэ. Уонна ол Арина Родионовна астыыр миинигэр тиийэ печеное яблоко ол туһунан видик баар, ото ким баҕалаах видикка көрүөхтэрин сөп. Агафья Федорова диэн хоруйдахтан тахсан кэлэр. Туох. Уонна билигин хаам үчүгэй диэн кыра иһиммин уһуйабын бу Пушкиҥҥа. Пушкин хоһооннорун дьэ ааҕа билэттиир. Уонна дьэ били сүүрбэ биэс дипломнаахпын дии-дии киһиргиир. Туохха барытыгар кыттан иһэбит, кыттан иһэбит ону. Манна мин коллекционердар кулууптарыгар баарбын. Ол онно буоллаҕына бааллар. Кыра-кыралаан да мунньаллар уонна була бэйэ-бэйэбитин кытта атастаһабыт. Уонна ким тугу булбутун били хвастишь буолан дьэ көрдөрөбүт туохпутугар, ватсаппытыгар. Уонна буоллаҕына хаамай дьэ элбэх коллекциялааҕынан мин Дьиикимдэҕэ баар Дьиикимдэ библиотекатыгар сэбиэдиссэйэ Светлана Никандровна эмиэ олох үчүгэй маннык коллекциялаах билигин кини коллекцията Пушкин библиотекаҕа турар. Ону уонна үчүгэй мин астынарым диэн били математиктар буолан кыргыттар бииргэ үөрэммиттэрим миигин ыҥырдахтарына кылаастарыгар баран лекцияҕа түстэхпинэ наһаа астынабын. Ол оҕолор наһаа үөрэллэр бирээмэ. Тутан-хабан көрөллөр, тыытымаҥ да тыытымаҥ диэбэппин, тутан-хабан луупаннан кинигэни ааҕан көрөллөр. Уонна маннык баар эбит, маннык баар эбит диэн уонна били үбэлиигин, амалыыгын дьэ маны ааҕаар диигин. Ити повести Белкинигин олох чаҕылхай суруйуулар диибин, ону хос-хос ааҕыҥ диибин. Дьоһуннук үбэлиибинэн то дьаҕан бэйэҥ бэйэҕэр. Утаһаҥҥа коллекционердар коллекция киһиэхэ биллибэтинэн хааланар наоборот отой хайдара сөбүлүү көрбүккүн атыылаһаҕын онтон атыыласпытыҥ онно ханыылыы ханнары көрдөххүнэ эмиэ ылаҕын дьонтон устунан ээ кырдьык даҕаны бу үчүгэй даҕаны миэхэ дууһабар кырдьык сытар эбит диэн баран устунан мунньуллан мунньуллан били төбөҕөр олоро сылдьар мин маһаҥҥа киирээт кинигэ маһаҥҥа киирдим даҕаны Пушкин туһунан туох эмэ баар дуу диэн бастакы боппуруоһум ол эрэ буоларыгар дылы. Онон коллекционердар киһиэхэ материальнайга, конечно, материальнай өттүнэн ыарахан. Ыарахан баҕайы туохтар бааллар, экспонаттар бааллар. Ол гынан баран сөп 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 гынан туһаннаххына, дьонноруҥ кытта сөбүлэстэххинэ уонна оҕолоруҥ улаатан иһин көмөлөстөхтөрүнэ киһи баҕарбытын булар. Именно дьэ бу биһи ийэбит манан эрэ олорор дии санааннар ото кыһаллаллар эмиэ.